Aceh? Oh, beda nih. Beda. Irlam, Beatrice. Hah? Mana game dia video. Abang kirim gambar. Kirim lagi. Oh lupa lo tadi nyampe ikan ke bang deh. Video cek jangan ah. Kirim di WA lagi. Mancang kuang arah kuah. Di kalau magam tu ada tu ila. Tu wa kak. Terus. Oh. Tiuan ah. Tuan, bawah. Kalau Fikri ganteng kau video na. Kamu lagi Fikri. Aku ni lekang kau. Kau di lekang kau. Datangnya tadi kau. Tadi langang aja. Corona lagi kemana? Se. Ambil no tu. Ambil bagu. Ndak bagus dah. Koli tu. Bawa koli tu. Apa tu? Di sana pesi sirapa. Mana? Semoga. Masih sirapa mana sirapa? Tadinya nampak ada bang salah bang deh. Oh itu mana? Celiak kok lo ha. Mana? Ya kan? Siapa namanya? Siapa? Si Mila, siapa? Kena wawancara. Ya kan? Hep. Ha. Gaban je le. Kini lah gaban banyak. Kalau cukup muai kau mah. Ayah Kau nona kau. Ikolan sing na kau dia tiap lagi. Bilo kan pura eh. Dia je tiap lagi. Pinjam makan ni umpui lah Gomok kan eh. Yo. Gomok. Ni kebanyakan aku mau rumah. Iya. Kau bang sapis kan? Mau tampan tu. Kanting tu mesti pemiliam tu mah. Yando. Dakian nanti nah. Itu malang wah di sana ha. Tawa kasan je ah. Babal. Iketak salah bahan juga. Lu kan ada dua mes sana. Kenal? Enggak kenal. Siapa nih? Siapa namanya nih? Enggak kenal. Coba ingat. Ayo tahu. Siapa namanya? Coba ingat. Enggak tahu. Enggak kenal. Kenal sedikit. Siapa? Ada. Ini Raffi Ahmad ini. Level ya. Hah? Je. Aceh? Je. Uish. Oh. Beda nih. Beda. Kau jauh kau beda dengan lain. Agak lain. Iya. Iko anu kau. Aneh jauh aneh. Waduh. Up. Aneh lah jauh kau. Hah?
Op. Ba cerita kau. Iya. Bas cameh lo apa sih le menes kau? Jantung anu ada. Lah. Irlam, biar Dri. Belia viral stek nak. Belia senang penonton kan, wow, ini vlognya luar biasa. Ini kemampuannya di luar batas guys tuh. Ya tuh. Dari sini nih manjat ke atas itu kemampuannya sangat luar biasa kalau menurut saya ya. Tuh lihat tuh. Kemampuan yang langka sekali dimiliki oleh orang-orang guys. Nah ini karena terkunci ini karena saya mau ngambil tikar. Kalau di Minang itu bahasanya tikar itu lapi untuk palapah sapi untuk meletakin daging nanti itu. Tuh. Tuh guys, dia keluar di sini nih. Nah, karena di sudut sana itu ada pintu. Nanti dia keluar di sana tadi tuh. Nih, saya liatin pada teman-teman. Tuh di sini ini ada pintu ini. Nah, di sini dia masuk ke dalam tadi itu. Oke, kita lanjut. Tuh. Oke, lanjut. Adri. Suka. Cucu aja lah. Bisa. Terus. Adri. Kau baca dari lem apa? Tolong aja lah. Oke, saya bawa ini. Oh, baunya ya. Bisa buat dapur bunda. Padang tuh, Bu. Nyam. Kapan kok? Masa ya dua sita kasih. Nah. Tukar ganti. Oh iya, sedang pakai yen gini mah. Iya. Besok hujan ada turun gini hujan lah turun. Iya. Oh ini lah lawas na dora tapi kadang awak aja karena kepiti ke sugau itu kerendang. Nyen udah masuk loh kok. Masuk-masukan ya kan. Bu Shopee tahu tak? Kan yang nabang. Jalan bang minta mau ale. Iya. Bau bumbu tak tolong. Buah bang makan madu talok Mantap, saya telah sampai di rumah nih. Nih alat mungkin nama saya. Karena tadi itu dia numpang di dalam jok motor saya guys ya. Oke. Nih kunci motor sama ini dagingnya. Nah jadi tadi itu alhamdulillah saya kekah ya guys ya. Oke. Oke. Tuh. Oke. Ini agak gelap sedikit ini. Oke. Mama. Oke, kita telah sampai di rumah guys. Nah, dagingnya itu, ini bagian untuk
orang yang kekahnya ya guys ya. Tuh 2 kantong plastik. Ini ada dikit ini tulang untuk di sup nanti. Iya. Bapak pakai sup gayo. Oke. Ndak awak minta dehnya. Tagak ndak sup Pak. Bagi-bagian lah ada nyekonya. Terus aja ya. Iya. Untuk apa sini? Iya, kau bagi. Iya. Punya juga. Ha? Tuh. Final lah tuh. Iya, tuh. Dan ini juga ini guys. Tuh. Tuh daging pedatnya itu. Pade. Ini tulang. Tuh kita sup nanti. Itu dulu video kita pada hari ini ya guys ya. Karena saya juga sangat lelah sekali baru pulang dari masjid tadi tuh nungguin daging ini selesai dibagi orang. Nah, jadi mungkin hanya itu dulu video kita pada hari ini. Nanti saksikan aja kelanjutan video selanjutnya guys. Oke, mantap.